Nyob zoo tom no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv pheej pom ib tug thaub nws pheej los mus cem kuv ua lwj ua liam vaub tsuab qias nws poj laib niam ntiav, ntsej muag dag noj dag haus npaum ub npaum no. Ces hnub no kuv thov teb nws cov lus thiab thov faj cov lus no rau nws no yom. Nws pab xa cov lus no mus kom txog rau nws. Tus txiv ntxawm, ntsia koj twb tsis hluas lawm thiab, ntsia koj ntxim koj hlob kuv lawm tsheej leej no yom, ces kuv yeej tsis muab koj hu ua tij laug no na. Kuv hu koj txiv ntxawm no. Txawm tias ntawm koj lub xais tas, ntawm koj lub zais muag, kuv yog ib tug ntsej muag vaub tsuab, ib tug ntsej muag qias neeg, ib tug ntsej muag xob txhiaj. Tab sis kuv thov los hais plaub nqe rau koj na. Nqe thib ib, kuv lub ntsej muag huv siab si tsis tau vaub tsuab li koj lub na, uas koj tias kuv vaub tsuab. Qhov thib ob, koj tias kuv qias neeg, los kuv nyob kuv dawb kuv huv, kuv tsis tau ua qias neeg. Los thib peb, koj hais tias kuv xob txhiaj, thov txim, xob txhiaj mas tej zaum koj mas ntxim xob txhiaj dua. Vim tias kuv nyob kuv muaj kuv khwv kuv noj kuv haus, kuv muaj noj muaj hnav, kuv tsis zoo li koj. Nqe thib plaub, koj hais tias kuv dag noj dag haus pov thawj. Thaum twg koj muab tau qhov pov thawj hais tias kuv dag leej twg ib nplib ib xus qhov twg los noj? Kuv tuaj nyob lub teb chaws Nplog no tau tsib rau xyoo peb plaub xyoos no, kuv tau dag leej twg ib nplib ib xus? Koj muab kom tau pov thawj koj mam li los hais kuv. Yog koj tsis xav kom koj ntsib teeb meem ces kuv xav hais tias peb ua neej nyob koj twb yog ib tug neeg laus lawm na, tub ze ze qhov pem Suav lawm na yom, es koj tsis txhob cog li ko. Hais lus yuav tsum hais kom meej tseeb, yuav tsum hais kom ntxim luag tej noog, luag tej nav thwm yus thiab. Tsis txhua lo lus tawm ntawm koj lub qhov ncauj los ces tib co lus es tus twg los yeej vaub tsuab rau koj tag li hauv koj lub zais muag tiag tiag neej no. Kuv qhov pom koj cov koj mus txob mus thuam mus cem lwm tus na, tsis muaj ib tug neeg yuav huv rau koj li as. Tab sis ua ntej koj yuav mus cem tias luag tej vaub tsuab qias neeg xob txhiaj, koj rov hais koj tus kheej xwb. Thoob qab ntuj no ntsia koj lub ntsej muag ces tseem tseem ntsej muag vaub tsuab, tseem tseem lub ntsej muag qias neeg, tseem tseem tus neeg xob txhiaj na yom. Ces ua ntej koj yuav mus hais lwm tus thov tib los ntsia koj tus kheej tau, tsis yog koj tab tom muab koj tus kheej qhia rau neeg ntiaj teb tias koj vaub tsuab thiab koj qias neeg no los? Ib sim neej na, kuv txawm yuav ua poj laib niam ntiav, kuv txawm yuav vaub tsuab, kuv txawm yuav qias neeg los tsis txog koj hais na, tsis txog koj hais os. Koj muab xiv qhov twg los hais kuv ua lwj ua liam li ko? Koj txawm hais kuv los tsis ua cas, kuv tus tib neeg nws twb tuag lawm, nws twb qi muag nti nyob rau lawm ntawd lawm, koj twb tseem tsis tso nws tseg na. Yog tias koj yog tus neeg zoo koj cem txij kuv xwb mas koj cem kuv tus neeg ua dab tsi? Koj cem Phij Nis ua dab tsi? Phij Nis tuaj teb chaws no tuaj nyob dawb nyob huv tsis tau tub qau leej twg, tsis tau ua tham lais leej twg, tsis tau ua phem leej twg li. Es koj mus hais nws hais tias nws ua poj laib niam ntiav tuaj tuag rau rooj teb na, tsis tas hlub mus hlub tej niam nkauj ntsuab. Kuv nyoo koj li lawm, koj mas thiaj tseem tseem yog tus neeg vaub tsuab qias neeg xob txhiaj. Muaj sij hawm rau hais txog cem neeg xwb, peb cov no tsis swb leej twg li na. Kuv hais lus, kuv hais tej lus muaj qab ntxhiab xwb, tsis zoo ib tug neeg tsis muaj mas las nyaj zoo li koj.